Puilano lamsogo khakchangmani khorang nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno, hai khe norokni bagwi tini haino hai kwtal kaisa tei kaisa video tubui phai tongo, abo wngkha sobai koksa wnglaimani. Sobai koksa mwkhango wngkha hwnkhe eba sobai koksa lai jesa jaga phano wngo, tamo khe ba mwkhang rogo chwng naithani naithokya rok wngkha, abono bahai khe chwng hamri mannai, aboni bagwi chwng nailaiano tini o video chikonsani bisingtwi khlaiwi. Hai khe sobai koksano hamrinani bagwi chwng nangnai puilano mairum alwa, mairum alwani logi nangnai dudh tai olive oil tai nairekraini thok. Hakhe chwng abono bahai khe kaisa paste swnamnai, abo wngkha abo hai puila mairum alwa no chwng mochomsa swk kisa twi bai khlaiwi songwi abono ekdom kepek khlaiwi songwi aroni hoite chwng mai phen swnambwi abono narwknani. Romdi chwng mairum alwa no abo hai khe songwi swnamyawi chwng jephru mai songo, chwng chini chanani mai songo, aphuru bo chwng kaham khlaiwi chwng ekdom gono tai kepek swkan abo hai mai phen chwng narwgwi swnambwi mano. Abo wngkha o mai wngkha bithi kwrwi tei nokni mungsa bithi dalokjakya mairum kaham, mairum alwa wngnani nangnai. Hai khe chwng a mai phen kisa chwng nanai romdi 100 ml mai pheno chwng nangnai 1 chamus dudh. 1 chamus dudh chwng jat soi kaham musukni gaini dudh mankha hinkhe hamkugo, abo maya hinkhe chwng dudh powder phano sapulwi mano, abo bai mungsa wngya. Hai khe abono chwng kaham kai mai phen bai dudh powder eba dudh liquid no chwng sapulnai, sapulmani ulo tamo khlainai, aboni ulo hwnkhe chwng olive thok, chwng je bwsago phulmani olive thok hati ba phalnok bazar rogo manthogo, a olive thok tei nairekraini thok, je kunu company ni nairekraini thok mano wngo kok kwrwi, abono sapulwi 1 chamus, 1 chamus, jotono 1 chamus sapulwi 100 ml mai pheno sapulwi chwng kaham kai mai phen bo ekdom bwtwi kwkrwk rumu simi bai wngya, mai phen ekdom gono kaham pok pok wngnani nangnai. Hakhe aro kaham khe sapul kha hwnkhe sapulwi kaham khe sapul bai kha hwnkhe abonono chwng o je sobai koksa aro chwng use khlai mannai. Hakhe abo hai khe snamjak cream, a cream chwng hati barsa jora mungsa sumyawi narwgwi tonwi mano. Phiya ba aro twi kwchang rok kwlaiya twi khlaiwi tonna nangnai. Wngya khe sapta kaisa bo tikiya, bo tongya, sumbui thangnai. Hakhe chwng bahai khe bono use ma khlainai hinba je jagao tabuk sobai koksa tongo, a sobai koksao bono phulnai, phulwi abo hai jekunu somoi phano phul mano, salo wainwi khlai phuldi, phulkha hinkhe abo hai adha ghonta rok phulwi o kepekno je jaga sobai koksa tongo aboni sakao rwja khlaiwi phulwi, phulmani ulo khe twi kwchang twi bai suwi paidi. Abo hai khlaiwi sob somoi chwng khlaidi, khlaimani ulo wngkha khe twrwk twrwk khlaiwi nuknai sobai koksa aste aste khlaiwi bini je kosom abo swlaijagwi nini mwkhangni tei kubuni bukur bai baksa khe miliwi thangnai. Hakhe o cream wngkha sobai koksani bagwi simiya, nini mwkhangni je kunu jagani kosom spot tongkha hwnkha hwnkhe tei mwkhang joto bono phulwi mano, phulkha hinkhe nini mwkhang norom tei kaham kwchwng bo swnamwi nai mano. Belai kheno o cream kaham tei swnamnani bo kwlaisa, aboni bagwino kha khlaio norok o chikonsa video ni bisingtwi bujiwi mankhana bahai khlaiwi sobai koksa hamri mannai. Hai khe tinini bagwi aswkno bahai wngjakha o video no naiwi, aboni bagwi norok chajak kha hinkhe norokni bayap songno share khlaidi tei subscribe khlai narwkdi o channel no. Tamoni hinba bwskango tei bo bo hai important video upload wngmani logi logi nwng jotoni slai swkang nai mannai. Hakhe tinini bagwi aswkno paithak jora nai tongmani bagwi belai belai kheno hambai.